İnsanların yaklaşık %40'ı kronik horlama sorunundan muzdariptir. Herkes kesintisiz ve kaliteli bir uykuyu hak ettiğine göre horlama şikayeti olanların yakınlarına da büyük rahatsızlık verdiği gerçeğini hatırlamak gerekiyor. Horlamak sadece fizyolojik bir sorun değil, aynı zamanda sosyal bir problemdir. Bu nedenle de horlamaya karşı tedavi seçeneklerini hatırlamak ve horlamanın nedenleri hakkında bir doktor muayenesinden geçmekte büyük fayda var. İnsanların yaklaşık %40'ı kronik horlama sorunundan muzdariptir. Horlama nedenleri genelde septal deviyasyon gibi, burun ve geniz bölgesindeki anatomik bir tıkanıklıktan, ağız veya burun yolunda polip türü dokular nedeniyle oluşan darlıklardan, geniz etinden, bademcik şişmesinden, dil kaslarının gevşemesi neticesinde dilin geceleri geriye doğru sarkarak soluk borusunu kısmen tıkamasından, sinüzit ve grip, nezle gibi burun tıkanıklığı sebebi olan hastalıklardan dolayı ortaya çıkabilmektedir. Horlamaya bitkisel çözüm beyaz lahana kürü. İbrahim Saraçoğlu birçok TV programında verdiği bu mucize kür ile anatomik sorunlardan kaynaklanmayan horlamaya bitkisel çözüm tedavisi olanağı sunuyor. Horlamaya kesin çözüm sunan bu doğal tedavi kürünün yapılışı oldukça kolay ve sadece horlama için değil, aynı zamanda uyku apnesi, uyku bozukluğu gibi rahatsızlıklara da iyi geliyor. Gerekli malzemeler: beyaz lahana su. Beyaz lahana kürü nasıl yapılır? 2-3 tane beyaz lahana yapraklarını 1 litreden biraz az suda kaynatın. Haşlandıktan sonra suyunu sabah akşam aç karına günde 2 defa 1 bardak içilir.